Kulalata. Inuyo girls imalalata kwambiri. Ndipo chimenecho ndichilungamo. Ndipo olo panopa ndikuopa kuti mwina muthaundilalatira. Olo timu yanga sokoko ikuopa kuti muthaundilalatira. Limene ija ndikhalidwe lanu lenileni kapena ndi content chabe. Mana tabwera pano talalate ngati. AI. Mwina simukulalata fo mukopota nyamata wakho zokukunthani. Hayi sitimaopa munthu koma talalata. Kumene kwende kulalata. Era akulu takulandirani pano pa Amuna Miso TV ndipo muli ndine Sidox AM Dubs komanso lero ndakubweretserani Akhwaka amene tikhale tikuchaza nawo program imeneyi ya The Ghetto Umbrella. Koposaposa tikufuna tikuthokozeni pa 100k subscribers akulu guys. Ife popanda inuyo akulu. We don't know kuti tikanapanga jani. Guys, mwafika 100k. Trafika 100k YouTube subscribers. Era akulu. Komano tithokoze kwambiri mafanzi athu ife popanda iwo. Sibwe zitafika pamene papa. Chifukwa cha support yanu guys ife tafika papa. Ndi win yato onse si win yato okhayayi. Tonse ife tikuwina. Ero akulu lero ndi Akhwaka tikhala tikucheza ziwiri zitatu atiuze tidziwe moyo wawo, tidziwe kuti amatani, tidziwe kuti akufuna apange chani, ndipo tidziwe kuti makamaka iwo ndi ndani. To girls takulandirani mu studio muno. Akhwaka. Usada Akhwaka. Oh. Akhwaka. Kodi mawu amene wawo amatanthauza chani? Mawu oti Akhwaka. Anzanga. Ndi Akhwaka. Akhwaka anzanga. Okay. Ndi inu awonda Akhwaka anu. Yeah, awawa. Sinemanziwa tu. Mwangokumana pompano. Mwangokumana pompano. Angokumana. Okay. Komano apapa anthu amabalalika. Linda ndi kuti mada ndi kuti. Osada anthu amabalalika samaziwa. Oleneso sindimaziwa. Oh, uyo ndi Linda. Iwe ni mada. Simaina onda. Ndapo tingaziwe bwanji kuti Linda ndi uyu mada ndi. Mesa kutoona ndiyo. Ife siti kuzona. Akulu lero ndizifunsa komwe mantha chifukwa ndikozopeza kana ngalulidwa panova zoti tili kwathu tipezeka kuti tayiwala. Akulu nthawi yake ndinazamva kuti mmodzi mwa inuyo ku secondary school amalephera kwambiri. Akalephera mmodzi tadikirani. Akalephera mmodzi mabwereza nonse. Olepherayo nduti. Ndese tinabwerezepo nde nkhani imene yakhonza kukhala nyama chokera bwerezepo. Amanena ndani zimene. Kwafe ndanzeru kuchokera umwana mpaka pano nzeru basi. Iniyo ndanzeru. Magenius. Lephera ife. Ntoyera amalephera zabu ntoyera. Imene anayi. Muntoyera amalephera. Kuti miso amalephera ku school. Miso so amalephera ku school. Ndebonza ali sirikali wandende. Atoyera salepera. Osatheka singatheke zona. Oh, kuyela ndikupanda nzeru sizimayendera. Sizimayendera mozi ya. Sizimachitika ze. Komano kalidwe yanu lolalata. Kodi timalalata kuti. Yeah, ma content yanu yambiri, ma video yanu ambiri. Makhala mukulalatira nkamwini simaganizo kuti zimene zijazi mutautawisa nazo nkamwini pakhomo. Linda kukwatiwa mada ndikuthamangisa mabuna wa Linda sizingachitika. Zichitika chifukwa cha content yomweyo. Ya limene sikhalira chifukwa girls mukuopsa rolo panopo muthandira. Anthu amayenera zitiopa kumene. Popanda kuopedwa tikhala makaya. Komanso mwachidule uziko kuno kulibe anthu achikondi kutiposa ife. Kwabe zikavuta timalalata. Koma sikuti ndikhalire loti munthu atipeza kuti takungokhala ndiponso mwina ndife anthu abwino kucheza nafe. Khalidwe lathu ndi labwino kwambiri. Tasakunamize munthu. Koma ukamaenda munsi umanga asikana utukwanacha. Kutira kwira kumeneko. Ngati mmene wanenera. Kutira kwira kumeneko. Chifukwa munomo boys yathu yambiri timu yathu inwete ili single. Nde imapezeka kuti ikuopa kuvaira Akhwaka kuti kumene kukuti kalalatilidwe. Kuopa kwa ndi kwabwino. Ndizabwino kuti maopa basi. Simuganiza kuti zithapangiso kuti musapeze mbabani. Silingakhale vuto tu. Kusapeza banja sikuti lingakhale vuto. Iwo kuona kuti ndi vuto limene. Yeah, ligwenera kukhala vuto. Chifukwa sikana wabwino bwino. Vuto anthu anangoikiza kunena kuti ukabadwa umayenera ukhale pa banja. Koma si choncho. Si choncho.
koda Paulo mtumwi Paulo enafe tunaitanidwa ngati mtumwi Paulo tichita bwino tikakhala chonchi mene tililimu. That means pakati pa inuwo palibe amene anagwidwa ya zimenezo musazikakamire tikukamba nkhani za mabanja kuti ifesi sikuti tingadandaule kuti anthu sanatikwatire ati content yathu ije kulalata akuluakulu mmene mundimene tikuchezera ndi aphanga pano pa AMTV Malawi ndipo muli ndine Sidox M Dubs. Takhala ndipompo kuti timve zambiri kuchoka kwa atsikana amenewo pamene tikhale tikucheza nawo tsiku la lero. Tili pano pa AMTV Malawi tikucheza ndi akhwaka chonde lero lisindikhala serious chifukwa anthu amene ndili nawo zikuoneka kuti si serious ndi mungotimvesesa mungotimvesesa ndithu asali serious waikamani. Okay, akuluakulu inuyo muna tinaona poster ina yake mukafuna kukwatirana ndi Mr. Jokes save the date zinaizona Amalawi tu chiyo simata kucheza kucheza ndemba save the date easy chifana zinthu azikumaziona iweyo mmene unaonera nkhani unaona kuti ndizocheka kuti anthu abanja limodzi basi funso umapemphera tiyambe pamene umapita ku church nde popita kukhala pako mkhristu umfuse kuti ndiwachipembedzo Catholic. Very good. Iweyo pokhala mkatolika wansembe akanakagwiritsa ntchito lemba liti podalitsa ukwati wa Mr. Jokes ndi mada ndi Linda akanakagwiritsa ntchito kuwerenga baibulo kuli apo tadikirani kaye kuwerenga baibulo kuli apopo eti chimo kapena kuti chinthu china chake mutha kuchipanga potengera ndi mmene kuli mipingo yambiri iyayi kuli mipingo yambiri sindingachule pano mpingo wake uti uko anakadalitsa ukwati wa mamuna mmodzi ndi akazi awiri iyayi akuluakulu mwina akatenga mmodzi chifukwa pamene popo imayenera kuoneka kuti inali joko akuchita ujeni sewero chifukwa anabwera kuti Mr. Jokes zina lake la kusana ika ujeni Andrea Tonyiwe inali Mr. Jokes nanga kuno siku America tu komanso inuyo kumala kunonso kulena yake kuti amatha kuimba limodzi ya ina Stella Mwanza ndi Eugene anapezeka kwatirana anapanganso save the date chonchija chifukwa ifetu timanene kuti panali stage name ya Mr. Jokes kuti Mr. Jokes sanaikepo kuti Andrea Tonyiwa ndipo pa save the date paja sipanaonese chaka panangoonesa kuti 7 January kuli ukwati panalibe chaka panalibe zina lenileni Mr. Tonyiwa la Mr. Jokes ni Mr. Tonyiwa ni Mr. Tonyiwa ndiye zikanaoneka kuti zili real zinthu zija popanda chaka chifukwa pa save the date wakhala 7 January anthu anayikoka chifukwa kuti anthu amafuna munthu uzipanga zinthu zolakwisa ndiye amafuna ikhale yolondola kuti ife likhale atiseke napeza zangaona kwa ku school twakuti yawa ndi apepera basi akuyankhira pamene pako maso zinaende anthu nso kutcholo kwa anayitengera mveterei amaoneka nzeru koma apa ndi apapala kwambiri awa ndi opeperadi sizinaoneke koma inali sewero timafuna kujambula inali concept ina yake inali yabwino koma mene Amalawi anazitengelera inaona kuti sanije yathu iti iwonongeka tingodula tisapange so tinanena kuti basi tanyanyala kwa zinthu zizikuoneka ngati mwazitengera udyo Amalawi inuyo tinamva pena pake kuti munali mamodel wa ku DPP amanena ndani ife sidi pano kunena mena kuti timve kwa inu tadikira okay sinanga ukamafunsa eti
izibwera kuti yachokera pati kuti chabwino ukapita kunsonga iwe sumapita kunsonkhano wachipani ayi sinimapita chifukwa cha ndimakhala busy chabwino ndiye yoti chabwino ndife mamodelo a DPP inayambira pati ife tikukupani ife sitinajepo DPP munatuluka chifukwa sili boma ponena kuti ndife mamodelo inayambira pati okay mwachidule itayamba mamodelo inayambira pati chifukwa iniyo mapezeka dikirani ino mapezeka misonkhano ya DPP mutavala zovala za DPP kumeneko ndiye kuti namizira umboni uli pati pali nkhani imene mukumunena sammaviuta ndi wamisala namuuzanso kuti iwe ndi wamisala chifukwa koyambirira mwina akanabwera afunse panali chithunzi china chake tinajambulisa munjanja titavala matrauza azichenje za DPP tinango aliyense ndi wandale ndikupokhala wandale amatha kukhala ndi mbali yake ndiyo siku lero tinavala chifukwa ankolo athu amayimirira uja MP wa Zipani anagwa sana wine timaperekeza kunsonkhano ndio tinachena ligari ya ndikujambulisa ndio chimenecho china trend tisanachukenso china trend chinazungulira chithunzi cha DPP so anachitenga kuipanga zao za DPP chani pali pano mwina ndalivirisa osati kuti tinakhalapo mamodelo a DPP sizinachitikeko zimene ndi nkhani ya mabosi ndipo kunena sammaviuta tikhonza kwakusumira kuti umatinamizira tinakhalapo mamodelo a DPP kuti olo a DPP angamuvomere sammaviuta kuti ife tinakhalapo mamodelo awo liti kuti pati tajiapo zawo kuti kungofuna kuti tisira mbiri kuti awa kuja za chipani ife sizajiapo za chipani akulu nkhani ya Eugene content creating kupanga ma comedy news zinayamba motani ndi udolo basi pamene zama comedies koma tinena kuti chiyambi chake chenicheni ku skulu tinala drama kunali drama club school kwathu tinapangapo nawo zatems naluza of course school yathu inaluza nthawi imeneyo sitinawine kamozi kanthawi kena kakatemu koma inazayima tinazakumana ndi kaya inazayima kaya inasiya kupita ndi school yathu yonse ndikuziwa koma tinala drama bwinobwino ndithu ndi tikukula chonchi basi passion inalipo passion waiziwe passion ngati kwanza kugula ndege ngati yakangati ndaiziwa passion nje inalipobe koyambirira tinene kuti tinali ndi chikonzero choza khala chikonzero chikhumbolo lilipobe lokhala ndi movie production yathu tinazatulusapo filimu nthawi ina yake kaya 2019 aja sammaviuta aji ataona kuti kufa filimu sizinaendere anasiya anakhala mamodelo adpp asammaviuta atalezera sindikuziwa zimenezi komano khumbolo lilipo tikhale ndi movie production yathu then tinajambula filimu imeneja 2019 imaonesedwa kwambiri panzati kayama ionesa benza TV ndiye zinazochitikabe kuti mukuyenda tinazakumana ndi DJ Zimbabwe ndi amene anationgolera kuti mutapanga chonchi bwanji and mbali imeneyi zinali kuti zadyera zilibo sitinapange struggle maganizo opanga film production yanu muganiza kuti atakuyamba kuonekera kufika chaka chiti tikakonzeka tinene apa tisayankhule zambiri samaviuta wakhonza kuti lozanswa munthu amene aboza ndi fiti uzina mabwanji kuti anthu anani mamodelo a DPP utiko
muntu wasachene jealous kumana mwina next year tingonena next year tikhala kuti tayamba kutulusa tima short films okay ngoti mwina mukhala mukufuna ma actors ni ma actresses mmene ambiri kwambiri mungoyala so akuluakulu ngati muli ma actors kapena ma actress tayamba ndikukonzekera kumene koko akhwaga akusaineni muziyigwira nawo ntchito limodzi ndithu muli ndi ineyo lero lisi Docs MDubs umene tikucheza pa AMTV TV imene yakwanitsa 100,000 subscribers akuluakulu kodi mwapita kwansinganga takusilingani okay nkhani ndi hard work anthu veri malimbikira akuluakulu malimbikira komanso katundu wawo ndi wakodi mwafika kweneko timasuzumira mwaonjeza akuluakulu anthu veri malimbikira bwana miso apa samagona achigo sagona inenso pano makauti tikutamanga akuluakulu sitigona timakhala tikutamanga za zimenezo kuti mwina mwake 100k amene yagwirika zabwino kwama ndiye takhala ndipompo pamene tikupitiriza kucheza ndi akhwaga tionere video imene koma mukakondeta sewera video yanji ndinoyimba kodi ineyo nditaona ndimangoona video icho ndikamapanga pa YouTube pazisonje ndimangoona ati kutha kwa luso Ramadan ndilinda ndiye sindimakhala nacho ntchito kuti ndichitani ndichionere ndiye caption yake inani nene luso lawo linatha ndipo kuyankhula kwake kunali kumene koko anthu sama onda ndipo amanyozedwa ndiye siku lina nata taodi ndimumvere kuti amati chani apanga toba ndikumva ati tinayimbapo ati tinayesera kuimba nyimbo yake ndikukaika taipi yonga ati ifeyo timayesera ku music pamene pasi then namufufuza ndiyasema chisiru kumanama chifukwa chani koyambirira mwina ukanapanga concert kuti izi za DPPs pana ninyasa kwambiri ndivayeva poti tinali mamodelo ku DPP form ngati kuti ndiwe ndihule umagona ni ma MP zimene zikutani zatu ndichoncho wapezeka bwanji modelo wa chipani chimakhala ni mamodelo iwoka bwanji modelo zamba pati mamodelo wake mesa ni ma MP tikupanga chani akuluakulu tipumire ndipo tionere video yakho akapene koma tatulani video imodzi imene mungakonde kuti tisewere pano tikupumira timayiwala tu angoika type yanga yomweyo okay tionere nyimbo yakho aka imene inapangisa kuti asiye music kumaka music comedy amalawi sana mpaka tisikanga titonse form 4 ija tinayifika form 4 ena walibe mulibe ma classmate koma form tisikanga tinayifika music comedy type yang even muntu ukamayimvera umachita kuona kuti ndicha serious kuti muntu ali serious kuti akupanga nyimbo ya maviuta pepani pitani ku school guidance omarandi po tipi silambira ase so akhwaka tikumva zoti mukumva ndikudziwa komano ndifunika be ndizikuitana initanani kuti akazidziwa kuti panopa tikucheza ndi akhwaka chifukwa mwina mwatsoka kuli anthu ena ake omwe akhwaka usakuwadziwa sisoka sizingatheke kuti alisakuziwe yetu inuyo tingati madera amene mwakhala kwambiri ndi atiwo potengera ndi chiyankhulo chimene niyo mmayankhula kwambiri kumene takhala ndi kwathu kucholo tabadwa kucholo primary yathu yonse taphunzira kucholo secondary form 1 ndi form 2 taphunzira kucholo kenako tinakamaliza kuti kuzomba ya ndiye kutha kuona kuti moyo wathu wambiri takhala kuti kucholo ndi kuno ku Blantyre timene timapanga kosi yathu pa Soji Technical munapanga kosi yanji community development otukula madera moti mutolithandizira kuti titukule kwambiri kungotipasa mpata kwa kanthawi kochepa tikonza zinthu okay moti alipo pawiri ino amene ali ndi khumbo loti mwina atha nthawi ina yake kuzalowako mwina kayamboma akatichitira sokanso tonse tizangogawana ma constituency iwo kaime constituency iyi Cholo North Cholo Central
Okay ndi nkhani ya Akhwaka products taona mwapanga phala ya Akhwaka phala Phalala kodido ase ikunena chilungamo alomwe anatonongera chichewa phala na sitinapasa anthu kuti aziyankhula chiyankhulo chathu ife timayankhula monga ifeyo alomwe koma anthu mumafuna muzichenjeneka muzitipasa mpishupishu kuti ifeyo tikhala achewa tisiye kukhala alomwe tikhala achewa simapanga bwino sizimayenda bwino koma ifeyo ndi alomwe muzingoti siya Akhwaka phalala okay talifotokozeni phala limene kulifotokoza ndi phala lokoma kwambiri okay limene tikulipanga mwachikondi kwambiri ndi mchengeto mapemphero pamene paja ndilabwino mmene tayikamo zinthu zosiyanasiyana za kumunda eti okay phala limene litokhala lofunikira bwanji kwa munthu amene ali bwinobwino komanso kwa munthu amene mwina akudwala ndi labwino chifukwa zoti one ndi mulibemo machemicals achabechabe mmene ndanenera mudza kuti ndi zinthu zakumunda zimene tangosakaniza ndiye ndileo zaza ndi maprotein komanso carbohydrates okay kupatula Akhwaka phala palinso product ina imene mudatibweretsere moyo ulibe malire moyo osamaupasa malire kwambiri pali zinthu zambiri zimene tibweresa zili mmaganizo mwathu kuti tipange zimenezo vuto ndi ikonomi tikanakhala tapanga kale zinthu zina koma sunganeneretunso kuti ndibwera ndi chakuti chifukwa kuti makutu okumva ndi makutu okuba atakuba idea yathu ija ife tisanapange iwo atani apanga ndiye sitinganeneretu kuti tibweranso ndi chakuti okay muli ndi masomphenya otani kumbali iti ya ma products anu ma products athu angati Akhwaka phalala makamaka chifukwa mwati zina zonse mutiululira koma kwambiri apapo masomphenya anu kwa Akhwaka phalala ndi otani anthu angalipeze bwanji phala limeneli okay so far panopa tili kuti timapanga introduce phala lathu sitinapange chani za Malawi Bureau of Standards izi tilibe certificate yake okay kuti mwakuti kuti lizipezeka m'mashopu akuluakulu mwakuti ndiye panopa tikumakhala nalo kuti tili nalo tokha kugulisa tokha kufikira mpaka mwina tipange za ma certificate ndi anthu akalipeza manambala athu timayika ndithu tango manambala awo akuluakulu ndi awawo amene akuyenda m'munsi komano chonde apapa tiyankhuliretu ndikuyankhula malo mwawo tisapite ndi mtima woyesa koma tipite ndi mtima wa business tikatenga manambala awo tikuwayimbira kuti mada ndilinda tikufuna phalala osati ayi mada ndilinda ndayionamo tu ine sibwino choncho musapereke mmatende kukatidi ifeyo timu yathu kunokota sankhangale asikanawa kodi anyamata athu alisingo achina chiko uko kwapempherera kwa komano sofa anthu alilandira bwino ndipo anthu ndiatera pamenepo tiyathokoze kuti tima umenewo wachikondi makamaka abale athu okhala ku dziko la South Africa alikonda kwambiri aku South ndi abale athu akutcholo atipanga support ifenso tinaphika sipiso tinadya mawu nazulo nonso tidya lomwelo simwangotipe mphamu zopemba kutukwanitsa komano loto lathu ndilonena kuti ukhale kuti nationwide usipezeka pena paliponse ndi loto lathu limenelo ena ati amanena atayika zina losakhala bwino ati mukanayika yameyame ati yameyame chani ati sweet phalombe ati ife phala lathu so tilipange yameyame sweet phalombe sizinali zabwino sizinali zabwino maganizo awina aliyense koma nzeruzo
sizinaende bwino fana anthu mwina angodana ndi kuti akhwakayo ndi zina la chilomwe iwo mwina salomwe nde kwa iwo akuzoona kuti komanso pamene pamawokha omwe yankhula nkhani ya regionalism maitenga motani ine pena pake ndimaona ngati kunena kuti choyambirira okay reason imene kwa regionalism ikuononga kwambiri wani ana m'masukulu papezeka kuti iwe ndi mtumbuka sitingakhale kuti kuyenda nawo anthu kuziyenda nokhanokha iwe ndi mulomwe kwambiri kundaleso pamwe kwambiri even polemba ntchito zimapanga so regionalism komano sizabwino chifukwa chimenenso chinatipangisa kuti ma content athu azibwera muchilomwe chonchi tinaona kuti okay titapita ku school kuzomba anthu amatiseka kwambiri asenti athu ukayankhula anthu akuseka mukutibona okay chabwino tabwera pasochinso chimozimozinso anthuso kumatiseka kumakhala ngati kuti tikamayankhula mmene tikuneneramwe ife ndiye wachita mwiko wachita cholawula chita chake kapena chonchi mmene ndilili mulomwe chonchi ndine mbuli kwa basi mbuli ndiye zimatinyase chifukwa timaona kuti atumbuka amatha kuzipanga express mmene iwo ali akakumana timamva atumbuka akusangalala kuyankhula zabwino kwambiri asena amayankhula chisena achewa si ndi choncho amayankhula chichewa ayawonso amasangalala ndi chiyawo chawo sono zikuvuta pati kuti ineyo mundivomere kuti ine sindinabadwire kudeza sine wakumchinji ndabadwira ndikukulira kucholo mukundiyembekezera kuti ndiyankhula ngati wakunchewu sizingatheke ndi amalawi mwina zimavuta kuvomereza kuti ifeyo tangosiyana ziyankhulo koma nditonse ndamalawi ndipo ndizabwinonso even m'baibulotu analemba kunena kuti kadi m'baibulo mmene mujanane ndikufuna ndiyalukenso m'baibulo pali mawu ena akamanena kuti maluwa osiyana mitundu akakhala pamodzi amawala zimene zija ndizabwino zili ngatinso anthu ifeyo osiyana ndanena kuti ndiyaluka tisanenepo zimenezo si baibulo tisalilinamizire baibulo okay chabwino akuluakulu tiyeni apange support atsikana amenewa ndi phalala lawo limene abweretsali ndilokoma kwambiri ifenso kunoko talilawa timu yathu ngati mukundimva ndikuyankhula kwa confidence lonunkhira 100k subscribers tasangalala kunoko ndikudya phalala akhwaka akuluakulu munali ndi mafollowers ochuluka pa social media then mwazizizi munazapezeka kuti page yanu yasowa situzo linasowa gaya munahakidwa zinasowe tupejiyo ilipo timayionanso koma tilibayamadandilinde anayihaka anyamata aku Venezuela sitimazowa kuti chinachitika ndi chani chifukwa ife tinali tagona usiku ndi nthawi yawo yoti ana anthu azipuma pozuka mamawa ndi pamene kuti tipange login tinaona kuti yokubwezera kuti follow ndakoti ine ndikapange follow chikuchitika ndi chani tinazaona tinalipo maadmin 4 ndiye sitikudziwa kuti mmodzi mwa ife anapanga chani kapena kaya basi mahakaziwo anakwanisa kupanga haki motani zinali zopweteka inali nyengo yowawisa akuluakulu ngati ndinasweka mtima kuti moyo wanga unaswekapo mtima ndi nthawi imene page ya madandilinde inapangidwa haki chifukwa inali ndi 280,000 followers pano ili ndi 320 tikanakhala nayo zokha bwenzi mwina itakula ndiye zinali zopweteka kuti tiyambirenso wanu page yanu yanyowani pano ili mafollowers angati 244 okay koma munafikabe level yomwe yana kuberera nilicha inali 280 iwe ukuona ngati komano mmene timayembekezerera si mmene zilili chifukwa page ya akhwaka tinangopanga create kuti tasimidwe basi ndipo tatodwa andi nthawi imeneyoyo tinali kuti TikTok
sikuti tinali nayo siti maikonda timatha kumapanga post ma content athu kuja ni ku Facebook kuja ku TikTok osapanga amatipangira ku TikTok anani munthu kuti muzikanso ku TikTok ndi anangotipangira create kuti account ya TikTok amaika ma video aja koma simakhala kuti ili active ndaitabadwa page ija ataipanga hack tinali kuti YouTube yathu nso inali ili ndi ma subscribers akati 2000 tinasweka mtima kwa Facebook yo ndimene timaikonda heartbreak mwapanga yeah kuti kuti kuno heartbreak abalira nayo kunomuka tinali kuti mwina tingosiya basi ndi panali anthu anatilimbikisa ngati panalipo Manda ndi amene anatilimbikisa kuti ingopanga ni create ya page ina ngati zinatheka kuti iyoyo munapanga create ndikufika 280 takuthekanso kuti mupangaso grow koma ife mumtima mwathu timayembekezera kuti mwina tingofika 50,000 tikhala kuti tili bwinobwino koma mwachisomo cha Mulungu tati tili 244 okay kukula kwanu nkhani yoti ndinu matwins komanso ndinofanana kwambiri inakhala yovuta motani nthawi imene makula pena sizimakhalanso zabwinonso chifukwa anthu amapanga ngati kuti ndi abnormality ina yake yonenanso kuti azikupanga nayo mokuzisowa nazonso mtendere komano kumbali ya ifeyo pawiri pa inali yabwino chifukwa chakula osapanga experience undekha loneliness palibenso anthu amatipute anthu amangona kuti matwins ukangomputa mmozi onse aja akubwerera ndiye wakhala ngati kuti a defense ka natural simunamenyesanepo palipo amene anamenyesapo nzake sitinamenyedwepo kubadwa koma wawa akonda kuputa ndewu ndiye naona siku lina kuti titapwetekekera cha zaidi yake kuputa ndewu nkulinga uli ndi chani mphamvu ndaiwo uli ndi mphamvu nakuthawisani nathawisa munthu ujaso anakanika kuzafika chifukwa ya mazifuzo ipanepo ndimmenya utiyo pamene wandiputa ndoti nde anango wasi akanango kumenya linonse panepo ndi anthu amaopa ano kuti azafike kuti ndingamenye nonse aja koma ndi zabwino kwambiri chifukwa chakula mwachikondi tikanakulimbikisaniso anthu kuti mutamabadwa koma twins kuti muziwe chikondi chenicheni chifukwa anthu ambiri mukulira nzeru iwoganiza bwanji zobadwa weka myezi 9 mimba weka ziko mmene likuvutira mbasi weka ndwi weka ndinkona anthu kuti mungoswedwa mitima mulibe kolilira yatsimosokatimota uzatuza ayo ndaneneperene mulikasweke mtima asi komano chakula mosangalala kwambiri kuti sikuti timasowa mkuti wakhala kusowa nzako kumakhala kumalirira chikondi kuti uyamata akaswedwa mtima iwealipo mtima alibe anthu muzikhala anthu akuluakulu tipumire pamene papa tibweranso tiafunse anthu ama personal questions amenewo anali mathelo amafunso athu aleloli ndi tiye tadikira ndipompo tiafunse anthu ama personal questions akuluakulu ino nthawi yoti tifuna tiafunse akhwaka ma personal questions tidziwe kuti kodi moyo wawo weniweni amatani kwenikweni chimene sapanga ndi chani alipo mmodzi mwa inu amene amamwa kumwa kusuta ayi alipo ali ndi chibwezi alipo anaswedwapo mtima alipo anayamba waumbapo futi alipo ali ndi tatu tatu ngati mphini koma mu definition ya tatu aye okay alipo anapezeka kuti ali waluwa mundewo umwina mwake kumenyana inu simunapanga ndewu ija nakusiyani nthawi inayakatili form 2
ina kuthaweni sina ndevu koma mapanga zomenyana anthu amakuchemerera hayi ndevu anali kundewu nasi naso zione sasa munaloelere bwana amakonda kuputaputa kuti basi yayi sina ndevu nangotenga zanja namenya coffee munthu ndevu nani ndevu munthu amabwera kuza kumenya nje namenya coffee zanje unailika mthumba nailika mthumba nachosa namenya coffee kumuza kuti zipite sina ndevu ninali ndevu viswa ndevu no akakuluakulu amene anali mathero a macheza athu ine ndi akhwaga tacheza nawo bwino ndithu koma chachikulu tikupempheni kuti muwapange support asikanawa business yawo imeneyi imene ayambayi komanso muziti buka ndife ma MC abo kodi mmapangaso za MC timayima awiri tonse chonchi unagwire mike unagwira mike of course timangopanga ma kitchen top apo mutsande apapa tikufuna maukwati chikondi wakuti mukwati anduku atipo mpano kodi kumalilonso kumakhala MC twe ndio umamenya ukulire nangokomesa okay amacontent anu mmapanga lachingati ndi lachingati randomly tilibe siku kunena kuti timapanga siku ilili ndi timapanga mmene tayimverera eti okay simaganizo kuti mwina mafanzi anu mutha kuwasokoneza munjira imene samasokonezeka kwa Malawi alibe timetable okay Malawi alibe timetable chilichosangalatire chamaonezi amasangalala kuti anthu atiganizira lero komano tilibe siku kuti lero ili ndi siku lapa dera timapanga post content mangotengeranso kuti mwina chifukwa production yathu sikuti tili ndi makamera chani kuti tingakhale ndi zinthu kuti tajambuliratu zitiseti ndi sitinayike siku mwina kusogolo kulikhala ndi siku okay chabwino akuluakulu mmene mundimene tachezera ine ndi akhwaga pano potengera kuti asikana amene wawa ndi olalata kwambiri pozipitiriza kuti oyera mtima amukapiromwe ndi oyera mtima se kulibe kulalata iwe anthu amene tu akunena kuti chani festimalalata timalalata kuti akuluakulu mapiro ake panopa ndingapezeka kuti ndayambapo kulalatiridwa osayiwala kupanga subscribe YouTube channel chathu osayiwalanso kupanga subscribe YouTube cha akhwaga osayiwala kuti panga follow ife AMTV pa Facebook Madalinda comedy YouTube channel yathu tipange subscribe YouTube channel chimenechi Madalinda comedy osai mawano maliza akuluakulu maomaliza ndokufera tu akunena apapa ndeosazikira omaliza munthu amayankhula kamafa okay mawu osanzikira pa program ino tasazikira of course ine kusazikako sinimatha eti komano mawu omaliza ndionena kuti mulole Yesu asogolere moyo wanu amen zikunenedwa apa zinthu zamaboza ife timalalata kuti ndipo angayime kunena kuti ifeyo tamulalatirapo ndi ndani palibe umene njayambira kucheza naye mudza tamulalatira palibe somaona kuti anthu amanenera kuti ida eti kuti ida chifukwa ndife oyera zimene sizabwino alright ine chimene ndinganene ndichionena kuti wanditi nacholo mawu amene tinganene ndizikomo koma ngati muli ndi mafunction kuti mufuna ma MC kaya wanthoza pa stage performance inso timamenya bwinobwino apa koma sikuti tingamenye freestyle tingapanga ulere zinthu timapanga kale ma video panopa ndi paulere iwo wazoona aonera ulere okay bwino pitiriza tingalole ya so freestyle timamenya pa stage titafika
oyo ine achali chikundiuza kuti ndipange ulere ndaka awasachoka iwe kati ndasanzikeke mafanzi yanga awawa wandithane nawo bwinobwino akuluakulu munali ndine Sidox M-Dubs pakamera panali Chikondi Mandindi kapena kuti M Chiko ndipo malights ndi sound amene amatikonzera ndi Samson Chisamba kapena kuti Amuna Miso munali ndi ineyo Sidox M-Dubs osayiwala kuti panga follow pa Facebook Amuna Miso TV osayiwala kupanga follow your guys Sidox M-Dubs osayiwalanso kuwapanga follow akhwaga amene tsiku la lero tinali nawo panopo inuyo ndifeyo kufikira siku linanso tizakumani takunyadirani kwambiri zikomo kwambiri pa 100k subscribers guys don't be ni manja siya masewere ndeyo komano linda ni mada pano basi mukachoke osamenya ka freestyle kana ifetu tichoka chifukwa akulu zikunenedwa apa zikusazimvere atinena kale ati chimalalata ndiye mwinanso ni maganizo amene niyo makhala nayo kuti ifeyo timatani chimalalata ndiye maola tiliwa ndi maola asabata sitingalolenso kuti tilalate pano yayo waiona nkhani ndiyacho ntifana kuti mwina tizikonzenso eti kuti mwina kulala tako tisamalalate koma sizitekanso sitilola ino tikulalatira malire nseri akuluakulu ine amamati nyamukepo awawanda asiye ifeso tizipita